وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: وآتوا الزكاة. فالأمر يقتضي وجوب على الأغنياء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. قال فيها: تؤخذ من أغنيائهم وترد إلى فقرائهم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى في معاملات الناس عند كسب الأموال أو في التجارة. واعلموا أن الزكاة هي الصدقة الواجب إخراجها على أغنياء المسلمين إذا بلغت تجارتهم النصاب ومضى عليها الحول. ويقدر النصاب ب85 مثقالا ذهبا وما يعادل ذلك من الأموال الصافية. 38 335 000 francs RIN، ففيها 958 875 000 francs RIN. ومن الأبقار إذا بلغت 30 ففيها كبير، وهو ما بلغ سنتين ودخل في الثالث، وفي كل 40 مسنة، وما هي أوفت 3 سنوات ودخلت في الرابع. ومن الغنم إذا بلغت 40 ففيها قاط إلى 120، فإذا زادت ففيها شاتان إلى 300، فإذا زادت ففي كل 100 شاة. واسألوا العلماء الفقه فإنه التفاصيل. أيها المسلمون، إخراج الزكاة طهرة للنفس. للأموات ومرقاة للرب ومداواة للأمراض ووقاية عن البلاء والشرور. قال الله جل وعلا: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: حصنوا أموالكم بالزكاة وداووا مرضاكم بالصدقة واستقبلوا أموال البلاء بالدعاء والتضرع، إن الصدقة تزيد في عمر المؤمن وتجري من مصارين السوء وميتة السوء. En yetti Allah jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala, taguɗo en waɗi en ɓiɓɓe Aadam, waɗani en nden ɗoo moƴƴere, nde tawata Allah subhanahu wa ta'ala o lanndaaki en ɗum, yo waɗu ɗum hoore men, fewndo ɗum waɗayno kadi enen kadi en woodano ka ɗon. Waɗugol en ɓiɓɓe Aadama, waɗa en julɓe, yaltina en e ɗee ɗoo mofte ɓurɗe yiɗeede ka Allah subhanahu wa ta'ala, mofte Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, oo ɗoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mo Allah ɓuri suɓude, o yiɗa, o dankoo, o tammbitoo. Yo toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo juulu hoore Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e jiyaaɓe makko ɓen, yaani e ɓeynguure makko tedduɗe nden, kañum ma e sahaabaaɓe makko darinooɓe wakkili fii kaa ɗoo diina yewti en, e julɓe tedduɓe. Hannde oo ɗoo hutuba no yewta en ɗoo fii zaka, yaani ittugol zakka, kañum ma e importance mum, yaani nafa muɗum on. Oo ɗoo zakka, yaani yamiroore muɗum nden ko wonande ɓe Allah subhanahu wa ta'ala arsiki ɓen jawle e julɓe ɓen. Oo ɗoo zakka hino lanndaa e marɓe jawle ɓen, ɓe Allah arsiki ɓen ɗum, yo ittu ɗum ɗoo jonna miskinaaɓe, waasuɓe ɓen. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, miɗo rentina on, miɗo rentina hoore am e kulol Allah subhanahu wa ta'ala. E ngal ɗoo gollidal hakkunde ɓe Allah subhanahu wa ta'ala tagi ɓen, ɗum ko yimɓe ɓen, e hoore ndin ɗoo leydi Allah subhanahu wa ta'ala teddundi. Fewndo ka ɗaɓɓugol ɗee ɗoo jawle. Imma ko ka julayaagal, imma ko ka alhaaliiji programmeji ɗaɓɓugol jawle ɗen, alhaaliiji mum ɗin no ɗuuɗi. Hiɗen anndi ɗum. Anndee oo ɗoo zakka ko o sadaka, kono ko o farilla. Ko sadaka farilla. Yaltingol oo ɗoo wonande ɓe Allah subhanahu wa ta'ala arsiki ɓen e julɓe ɓen, ko hennde tuma oo ɗoo zakka ittetee? Ko si o hewtii nisaab on, maana oo ɗoo nisaab, tawa o waɗii kadi hitaande e junngo oo ɗoo neɗɗo jogiiɗo ndii ɗoo jawdi. Jaani oo ɗoo zakka o ittetaake tun. Jaa bee neɗɗo on heɓa jawdi ndin, watti ɗum ndii ɗoo jawdi wonda e junngo makko hitaande. En anndi non hitaande ka julɓe ɓen ko lebbi 12. Haray ɓe wi'i wonde manna ko ittata zakka on, nisaabu on, ko ko soodata 85 grammes or pur, maana or laaɓuɗo, mo tawata prix mum on ko hayfuɗo, wonaa fanɗuɗo yani haa, wonaa kadi feƴƴutuɗo. Ɓay ɗen anndi o, si en yahi ka Banque Centrale, kala gramme or no faalira ɗen ngon, ɓe heɓay. Wano wonɓe yahooɓe Makka ɓen, ɓe anndi no woodi ka kaŋŋeeje ɗe yeeyetee ɗon, si a yahii ko embere ko jogiɗaa kon, ko ɗum ɗon heɓirtaa kaŋŋe. Donc hara ɓe manki ɗon wonde ko hawruɗo prix on, hara maa fanɗuɗo haa. E kala ko heɓata prix on 85 grammes ɗon, hay si ko kaalise. On anndi si innama kaalise, ni inne kaŋŋe kaalise, donc on kaalise ɗon. Si tawii woni ka jawdi, maanaa ɗi ko kaydi ko ko wonɗen gollirde ɗoo, ko Ko innetee liquidité. Ɗun ɗon ɓe wi'i fii on tigi yo ittu ko bee o mofta 38 335 000 francs. 38 335 francs. Hiɗon anndi non ko hitaande heyre nden ni ka enen julɓe ɓen. Hannde ko 20 nduu ɗoo lewru aranuru, inneteendu jombente, inneteendu Muharram. Haray 1444, depuis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe feri iwgol Makka ara Madina. Haray mo no jogii ɗii ɗoo, tawi ɗi wondi e makko hitaande, ɗi ɗuytaaki. Haray ɓe wi'i no e majji ko yaltata fii zakka on, 958 875 francs. 958 875 francs. Haray enen julɓe, ndaaree 38 335 000 francs, yo neɗɗo ittu 958 875 francs. Watti ɗum, so o waɗi ɗum, Allah subhanahu wa ta'ala waɗa barki e makko, Allah waɗa barki e jawdi makko ndin, Allah reena ɗum, Allah ayna ɗum, ɗum ɓeydoo, Allah hiwa ɗum. Wota fii oo ɗoo 958 875, wota waɗu neɗɗo o haɓida e Allah, o ronka kadi jonnutude haqqe jeyɓe ɓen oo ɗoo haqqe. Fii honɗum? Oo ɗoo zakka ko obligatoire, ko farilla. Mo wawa ndee ɗoo julde, parce que neɗɗo on juulaali, maa o heɓi jawdi o hajjoyaali, maa ɗum o seeditaaki wonde Allah ko gooto. Maa ɗum sifa ono ɗin ɗon, tugaale ɗen jowi, oo ɗoo zakka himo tawaa nder mum. Musidɓe julɓe tedduɓe, telen makka nayi, ɓe wi'i ɗoo wonde nayi ɗin ɗi hewti ittugol zakka tuma ɗi hewti 30. Si ɗi hewti 30, haray ko itte nagge jokkitoowo. Maanaa heɓude duuɓi 2, hino naatude duuɓi 3. Hara si nayi ɗi heɓi 30, hara ko ɗiɗiiwe no naatude tatiiwe, ko ɗum ɗoo ittantee ɗii ɗoo nayi 30. Si tawii woni ɗi hewti 40, haray ko tatiiwe hino naatude e nayi. Ɗum haray kadi ko deya. Amma ka danni e ka baali, si ɗi hewti 40, haray ko gooti, haa ɗi hewta 120, ko gooti, woni ko danni, woni ko baali. Si hewti, si feƴƴii ɗon, 120 haa 300, ko dammi ɗiɗi, maa ko baali ɗiɗi. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray ɓe wi'i, yo en lanndo fii oo ɗoo zakka, karamokooɓe men, jannguɓe ɓen fiqhu, ɓe fensitana en ko ɓuri ɗon, ɓay ɗon anndi wano ka khutubaaji ko seeɗa ko fii eɓɓangol jamaa on, fii yo jamaa on anndu ko honɗum ɓe duwaa waɗde, ɓe ɓadonoo karamokooɓe ɓen, fii yo ɓe fensitan ɓe ɗum ɗoo. En anndi non, alhamdulillah, enen ka meɗen ɗoo, karamoko meɗen no ɗoo, hawrondiri kadi oo ɗoo khutba, e ɓee ɗoo Docteur Modou Bari, hafizahullah wa yarda. Si woni khutba on laaɓi, inchallah, faalaaɓe ittude ɓen zakka, tata ɓe faamaali ɗoo, ɓay ko seeɗa on en ƴettude, haray ɓe ɗoo fii jaabagol ɗee ɗoo lande, ɓe toro Allah jalla wa ala, yo Allah ɓeydu teddungal ngal hoore maɓɓe. Musidɓe julɓe tedduɓe, oo ɗoo zakka, ittugol oo ɗoo no itta kori kori, no itta tuundi e banii Aadama. Laɓɓina wonkii makko kin. Reena ndii ɗoo jawdi makko, weltina Allah subhanahu wa ta'ala. Ittugol oo ɗoo zakka no waɗa Allah subhanahu wa ta'ala weltano neɗɗo on, weltano kadi ɓen wonɓe waɗde ɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki, si zakka no itteede, nawnuɓe ɓen ɓe ndikkay. Oo ɗoo ittugol oo zakka no waɗa Allah itta ɗii albalaaruuji kadi wonɗi hoore meɗen, e lorraaji e tampereeji. Hannde en fof meɗen ɓe nganndi kon no wuuruɗen ka meɗen Lagine ɗoo. Hay si tawii wonii ko hakkunde wondiigalji meɗen ɗi, sunno on no ɗuuɗi, tampereeji ɗin no ɗuuɗi, ɗoo tooñe no ɗuuɗi. Enen toro Allah jalla wa ala, yo Allah ittan en ɗii ɗoo albalaaruuji. Musidɓe julɓe tedduɓe, Allah subhanahu wa ta'ala yamiri Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam yo ƴettu oo ɗoo sadaka, oo ɗoo zakka e jawle julɓe ɓen, fii Fii yo ɓe laaɓu. Fii yo ɓe laaɓu e tuundi maɓɓe ndin, fii yo ɓe saɗɗite e ndin ɗoo tuundi maɓɓe. Eɗen anndi ɗaɓɓugol jawle ɗen, si wonaa mo Allah subhanahu wa ta'ala yurmi, haray problème ji no ton, wonaa jawle wonaaɗe gollireede ɗen fof laaɓi. Jooni non, si on tigi wakkili ko itti zakka e yurmeende Allah nden, Allah yaafoto mo faljere hoy wonkoy koy ton, tiɗɗa koy naatay koy e programme ji ɗin no jawdi ndin yaadata non. Inchallah, yurmeende makko nden no yaadi, sabu muɗum o yaafoto jamaa on. Si ɗum waɗi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no inna yo du'ano ɓe. Du'a Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e hoore bani Aadama, ɗum ko deeƴere wonande Allah subhanahu wa ta'ala, ko o nanoowo, ko o yi'oowo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, reeniree ɗee ɗoo jawle mon ittugol zakka. Ñawndiron nawnuɓe mon ɓen ɗii ɗoo sadakaaji, maanaa ɗii ɗoo zakkaaji. Dartoɗon, wakkiloɗon, toroɗon Allah subhanahu wa ta'ala, fewton ɗii ɗoo tampereeji, ɗii mormorooji, balaamuuji wonɗi arde, darotoɗon ɗum, toroɗon Allah, ardon ɗum e du'a, wullugol Allah subhanahu wa ta'ala, jeeja mo yurminkinoo, fii honɗum ɓay kanko himo mari, onon o maraa. Allah subhanahu wa ta'ala himo yeɗi bani Aadama yo wullu e makko ñande wo ñande, yo anndi mo wonde manna ko jeyaa ko, ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala jeyi. Allah subhanahu wa ta'ala noddi jamaa on wonde manna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yo haalan ɓe kanko himo ɗon. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Allah subhanahu wa ta'ala noddi Nelaaɗo, Nelaaɗo inno ɓe si ɓe lanndike ma fii am, miɗo takko maɓɓe. Yo ɓe toro lan, yo ɓe yanngo ɓe toro, ɓe wulla. Annditen Allah subhanahu wa ta'ala ko jooma doole. Allah subhanahu wa ta'ala ko hattanɗo kala ko waawi. Allah subhanahu wa ta'ala himo sutii ko woni feƴƴude kon fow. Insha Allahu Rabbi, Allah subhanahu wa ta'ala o ñaaway yimɓe ɓen, o jonnita kala golleeji muɗum. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, oo ɗoo sadaka, oo ɗoo zakka, oo ɗoo no ɓeyda ngurndan bani Aadama ɗan. O danda mo kadi mayde hulɓiniinde, mayde nde julɗo yelaay. Haray tinnoɗen ara e ittugol oo ɗoo zakka. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المسلمون، حدد الشارع الحكيم مصارف الزكاة مما يدل على أهمية إخراجها، لأن وجوب مصارفها عناية بالإسلام والإنسانية، فلن ينال الله خيراتها، بل تنصب في مساعدة الإنسان وتطوير حياته كي لا يكون دولة بين الأغنياء، ويعترف بفضل الزكاة للإنسانية وللإسلام. أيها المسلمون، قال الله جل وعلا: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. En yetti Allah, en jarnii mo. Ko sabu neemaaji Allah ɗin ɗii ɗoo moƴƴereeji timmata e meɗen, musiɓɓe julɓe tedduɓe. En toro Allah subhanahu wa ta'ala neemaaji makko ɗin yo ɓeydan en. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i neɗɗanke on, si Allah jarnii mo e ko waɗani mo kon, Allah subhanahu wa ta'ala ɓeyday. Yo Allah waɗu en yimɓe jarnayɓe Allah e moƴƴereeji ɗi o waɗi hoore meɗen. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, en jottoro Allah subhanahu wa ta'ala e juulo hoore hoore Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mo o tagi sabu yurmeende makko, o yiɗi mo, o dankii mo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala daali: "وما ودعك ربك وما قلى." Jooma maa o hejjitaali, Jooma maa accitaali. No Allah subhanahu wa ta'ala tambitori non Nelaaɗo, ko non o tambitorto e en fow meɗen. Wota bani Aadama ƴettu wonkii makko kin, o waɗa hoore bani Aadama haa o yedda, haa o yalta e tawhiid. Yo ƴettu wonkii makko kin, o fawa e Allah, o feƴƴira asbaabuuji ɗin, o toro Allah subhanahu wa ta'ala, o wakkilo, insha Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala wallitoto mo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ñeeñuɓe ɓen, marɓe hakkil ɓen, Annduɓe sariya ɓen, ɓe holli oo ɗoo sarti kon ko yaa. Sabu himmugol makko yaltingol. Oo ɗoo Lislaam, o fewjini ko honto oo ɗoo zakka yaarata. Oo ɗoo Lislaam holli fii oo ɗoo zakka, Lislaam no anndi fii ɗum ɗoo ko honto yaarata, no anndi fii oo ɗoo neɗɗanke kanko tigi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allah subhanahu wa ta'ala maraano fay ko zakka on ittetee. Oo ɗoo zakka si ittaama, on fof, kala ɓe Allah tagi ɓen fof ka hoore leydi, ittu zakka. Allah haajaa kay ɗum. Nafa ko zakka on ittetee kon, ko fii wallitagol ɓiɓɓe Aadama ɓen wuurduɓe ka hoore leydi. Waccu ɗum ittugol oo ɗoo zakka, moƴƴinay ngurndan banii Aadama ɗan. Sabu honɗum oo ɗoo zakka wonaa itteede? Ko fii wota ɗii dollarji ɗoo, ɗii euroji ɗoo, ɗii franc guinéenji ɗoo, ɗii CFAji ɗoo, ɗii goɗɗi goɗɗi, tawa en anndaa ko tawa ɗin junndu hakkunde patronɓe ɓen tun. Tawa ɗum yanaali hoore miskinaaɓe ɓen. Ɓay ko haqqee ko ɓe ɓe hettaa. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, oo ɗoo zakka ittugol mo no waɗa sabu muɗum neɗɗo on o tedda. O teddira neɗɗankeyaagal ngal, ɓawti ɗum o teddira Islaam. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, oo ɗoo zakka Allah subhanahu wa ta'ala holli en ko hembe hembetoo mo. Guruppaaji jeetati. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, annden no zakkaaji mon ɗin. Oo ɗoo sadaka waɗɗiiɗo on ko wonande tampuɓe ɓen. Ɓee ɗoo tampuɓe no woodi woɓɓe catégorie on no ɗuuɗi ka tampuɓe. No woodi woɓɓe hara ɓe maraa ko ɓe ñaama ñalla. No woodi woɓɓe hara ko ɓe coros ɓe ñaama. No woodi woɓɓe hara ko ɓe boydana goɗɗo. Woɓɓe hara ko ɓe waɗi goɗɗum goo tata golleeji goo hara ɓe yiɗaa waɗi golle. Kono laala hara ko golle dagiiɗe fii yo heɓu ko ɓe ñaama. Ɓee ɗoo ko tampuɓe, ɓee ɗoo ko fuqara. Si wi'aa ɗoo ɗum, ko miskinaaɓe. No woodi miskinaaɓe, hara ɓe ɓornoto ko labaa, ɓe joginay otowal, hiɓe mari suudu. Kono hara ɓe maraa e ko ɓe ittira zakka. Maa ɗum no gasa hara alhaaliiji ɗin ka nder galleeji hara welaa fii. Ɓen kadi ko hellotooɓe zakka. O anndi ɗoo ko catégorie, catégorie Allah subhanahu wa ta'ala on jonninde no ɓurtira non. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, troisième groupe on ko dariiɓe ɓen fii oo ɗoo zakka, anndintinayɓe ɓen fii zakka, kalkinayɓe ɓen fii zakka, yaarayɓe ɓen kadi fatirooɓe ɓen naatde zakka. Ka leyɗeele Arabu no woodi spécial yimɓe immotooɓe yaha lanndo fii zakka on, ɓe kalkina, ɓe jonne zakkaaji ɗin. Si wi'i oo ɗoo groupe, ko yimɓe ɓe tawa ɓerɗe maɓɓe ɗin no hatondina e wowtineede Lislaam on. Ko imma ɓe naati ka Lislaam, tawata imaanuuji maɓɓe ɗin no fanɗi, ɓe jonnira ɗo zakka, ɓe weltinire ɗum. Maa ɗum, maccuɓe ɓen. Maccuɗo faalaaɗo hettude hoore mum wonta dimo. O maraa ko hettoro hoore makko, maraa ko maccuɗo maa ko korɗo. Oo ɗoo zakka no duwaa ƴetteede, o sooditee junngo jeyɗo mo on, si hino woodi, o jonnitee hoore makko, o hetta hoore makko. Si wii ɗon, ko yimɓe ñawliiɓe ɓen, hara ko fii Alla ɓe ñawlori. Yani wal xaadimiina, hara ɓe ñawlori fii Alla, ɗon woni ñawloragol fii Alla, tawa haaju on ko haaju moƴƴuɗo, haaju dagiiɗo. Wonaa ñawlagol ɗo 500 000, fii yahugol soodugol beere, maa yahugol waɗugol zina, maa ɗum ukkindirgol yimɓe. Sifa no ɗin hara ko on ƴettiri ɗii ɗoo haaliseeji, no gasa hara ittaa dépense. Hara ko fii ɗum, ɓee ɗoo kadi, si tawii woni ɓe ñawlike, hiɓe duwaa jonnede oo ɗoo zakka. Kadi maa o fii sabilillah, yimɓe dariiɓe ɓen fii Alla. Yimɓe dariiɓe ɓen fii Alla, fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o noddayno ɓe naatde zakkaaji mun ɗin, fii yo yaade e muɗum ka gereeji. Fewndo hannde eɗen anndi gere alaa waɗde, kono golleeji buy no woodi. Juulirɗe ɗen no woodi, laawi ɗin no woodi. E yimɓe tampuɓe haa fii walliteede sifaaji ɗin piiji, cenduɓe no wooda, paykoy alyatiimahol no woodi, ɗum ɗoo fof ko fii sabilillah, e wabni sabil. E neɗɗo wonɗo hoore laawol, neɗɗo mo tawata o wi'i ka makko on hoore laawol, tawata jooma makko on lanni. Hay si tawii ka makko ko patron, on ɗon si tawii woni on humpitaama wonde oo ɗoo ko hoore, neɗɗo ko wonɗo hoore laawol, haray ko yo wallite. Kono jooni non oo ɗoo hoore laawol, haray ko yo wattinde fii honɗum? Parce que jooni neɗɗo so immike ɗoo o yahi hay si ko Amérique, tawi ko marɗo jawdi ka makko, o heɓa hay so waɗi seconde gooto o humpitayɗo ko honɗum fewndi, haray Hara yo ɓe addan ko kaalisiiji ɗin ɗi ara. Hara no waccini yimɓe ɓen kadi, yo ɓe hulu Alla. Ñande won ñande yahugol e juulirde, inna wonde manna ko ɓe yimɓe hoore laawol, ko miɗo yaade Serre, maa miɗo yaade Kankan, maa miɗo yaade, miɗo yaade, miɗo yaade. Taa ɓe anndi wonde manna ɗum ɗon yaadaa e ɗum ɗon wonde kon taa ko fenaande, julɗo on hara no harmi e makko yo fenu. Allah subhanahu wa ta'ala o daali ɗum ɗo ko farilla, faridatu min Allah. Kala won mo heɓi jawdi, musidɓe julɓe tedduɓe, o heɓi nisaab, oɗo jawdi makko heɓi nisaab ittugol zakka, o ittaali, yo habbo kadi hakkunde makko e Allah subhanahu wa ta'ala. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, wota Allah waɗa e yimɓe heɓooɓe jawle hewtude ko itte zakka, taa ittataa zakka. Toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo en faltireeji meɗen, yo Allah jaɓan en moƴƴereeji meɗen. Ɓee ɗoo marɓe jawle ka meɗen ɗoo, en tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah reenan ɓe jawle maɓɓe ɗen. Toro Allah subhanahu wa ta'ala, ɓee ɗoo marɓe jawle ɓe tawata jawle maɓɓe ɗen bonnaama, yo Allah lottinan ɓe ɗum ko ɓuri moƴƴude. Toro Allah subhanahu wa ta'ala, ɓee ɗoo marɓe jawle no darani kaa ɗoo diina, no walliti karamokooɓe, no walliti miskinaaɓe. En toro Allah, yo Allah reenu jawle maɓɓe ɗen, yo Allah aynu ɗum. No toro Allah subhanahu wa ta'ala, ɗii ɗoo sunnooji meɗen, yo Allah ittan en ɗum. Ɓe nganndi ɗum wonde wullirde. Yo Allah fankin en. Toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah wattitan en oɗo sa'a. Yo wattitiran en ɗum ko ɓuri moƴƴude. Toro Allah subhanahu wa ta'ala, ko faalaɗen kon fof, yo Allah hollu en ɗum hara eɗen wuuri. So waɗani en ɗum, hara eɗen woni e cellal. Toro Allah subhanahu wa ta'ala, ɓee ɗoo heɓi tampereeji ɗoo fof ka leydi meɗen, yo Allah ittan ɓe ɗee tampere. Toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah fewnu lamɓe ɓen, yo Allah fewnu lamɓe ɓen, yo Allah waɗu ɓe hulooɓe Allah. Enen kadi yo Allah waɗu en hulooɓe ko Allah yamiri kon e hoore lamɓe ɓen, jokken ɗum. Toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hawtito en fof meɗen no mooɓorɗen nin fika mistaqar rahmatin. Allah naadu en aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Sabu ɓe tawi o tawa moƴƴine sefeeji ɗi watte yinde e téléphone ɗi yaade sabi Allah, ndaare ko sudete noon. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamu alaikum warahmatullah. Haray docteur en ɗoo fii lanndagol ko waɗi watti hoore on ɗoo fuɗɗa fii zakka on watti e alhaali luttuɗi ɗoo kadi e ɗoo tan seeɗa, inchallah. ganndal mi jogii. E min wano o du'a udditirɗo julde nden. Yonti habbiri ko janngata o. Si woni imam on o habbiri tun, kanko gayni janngude du'a on, o ƴetti Fatiha. Hara on tigi ko yo heɗo imam on kanko ɓaawo ɓaawoojo on. Hara o janngaali du'a udditirɗo. Ka mo waawi janngude du'a on, few sanga imam on janngata Fatiha mum. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɓaawo yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala e moƴƴereeji makko e neemaaji e teddungal e ɓural, o moƴƴi men, o neemini en neema keso on ɗo, o tawnugol en o waqtu ɗo, ɗo juma ɗo, e heɗoɗen khutba on ɗo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗu baraaji khutba on ka peesirɗe moƴƴe, almaami on waɗi khutba on, jazahullahu khairan. Enen kadi yo Allah waɗu en nanooɓe ko yewta, ko waaja, jaɓa, huutora kadi. Ɗum non woni nafoore heɗagol waaju. Si on tigi faami ko waajaa ko, o jaɓi, o huutori. Allah waɗu en ɗum, الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, oo ɗoo musiɗɗo lanndi, si a arii e juulugol ko a ɓaawo ɓaawojo, almaami on o habbirii tun, fayda o fuɗɗike janngugol Faatiha. Tawi du'a janngetee ɗon fii uddugol julde nden, an ɓaawo ɓaawojo on a janngaali mo taw. Ma almaami on no atti ma, kanko o habbiri, o janngi du'a on, o fuɗɗike Faatiha on, an si arɗaa habbirɗaa. Haray a janngay on du'a ɗon, tawa almaami no janngude Faatiha, kaa o wayra. Si almaami fuɗɗike janngugol Faatiha, tawi ko julde wonaande feññineede, ɓaawo ɓaawojo on naa yo janngu hay fus fewndo ɗon, ko yo heɗo. Wonaa on du'a udditirteeɗo julde nden, wonaa goɗɗum ɗum. Ko yo heɗo o fanka ɓuɗe. On du'a ɗon ko sunna. A heɗagol ko almaami on janngata Faatiha kon, ko farilla. On tigi accata farilla on sabu sunna on. Kala subhanahu wa ta'ala wi'i, "وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون." Imam Ahmad wi'i, mo waawi wowlugol wonde ɗum ɗon ko ka julde woni ko faandaa. Idan haray ko honno won tigi watta ko yo heɗo haa almaami gayna janngude Faatiha muɗum fes. Si almaami gayni janngugol Faatiha, ɓaawo ɓaawojo on ko yo janngu kañum kadi Faatiha mum on heƴa. O jannga mo, o raɓɓinɗinno e Faatiha on tun, wota o ɓeydu ɗon hay huunde si tawii almaami no feññinde jannde makko nden. Ko ɗum non ɓuri sellude e konguɗi karamokooɓe ɓen, no yeddondira ɗo yeddondiral pooɗondiral mooɗanaangal Allah, kono ka hawtugol daliilji ɗin, ko ɗum non ɓuri sellude. Wa billahi tawfiq. Ɓee ɗoo lanndi, ɓe maaki, haray ɗen geli Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maakani en wonde gorko, concol makko ngol, ko naa e ngol hewtu horɗunde nden. Wonde ka feccere belerru haa ka takko horɗunde, ko hakkunde ɗon, concol ngol naa e ngol aggo e hoore horɗunde nden, itti sikki kan daasi yo ley. Hadisaaji ɗuuɗuɗi, Nelaaɗo men no maaki ɗum, o filli, o filliti. Nokkel goo redi, nokkel goo kambi. Ɓe lanndi non, ɓe maaki, wo julɓe buy, haray no welsini woɓɓe ko daasa e conci ɗin. Taw si haray, yani raɓɓiningol conci ɗin ko woɓɓe goo tun wi'a naa fow. Maanaa no woodi jogiiɓe nganto kañum, haray fii daasugol conci ɗin, haray kamɓe ɓe alaa ella e mum. Min ko mi anndi kon, si Nelaaɗo maakani mofte ɗen, haray fow naati nder ɗon. Ko Ko yaltata ɗon woo, ko yaltinta on tigi ɗon woo, ko si o heɓii nganto feere o, kanko tun. Tawata ɗum ɗon alaa e luttuɓe. Innen, on tigi on nanngaama farlugol tun. Innen ɓe wonaa julɓe nanngi on tigi, maa julɓe yulɓe nanngi on tigi, ɓurɗo mo doole, ɓe inna si a ɓornaaki ɗii conci daasotooɗi ɗoo, men warete maa men sokete. Ɗoo hewti luru. Mo ngaray kanko mo fewndo ɗon mo newnana. Kono si naa ɗum, ɓay ko on tigi woni e ño'ande hoore mum, ko on tigi bonnande fii Araɓe ndin ni goɗɗo nanngataa ma. O wi'ataa ma e huunde, a lettataake, a yennataake, min naali woɓɓe kuulataa ko ma ndaare darɗe bonɗe ma waɗe awaamu. Inna koye raɓɓiɗa tuubooyo e maa ɗuma. Kono ko ɗon hatti ɗum ɗon hay huunde ko lorrete alaa. Haray woɓɓe ko anngal anndugol. Hatman no woodi julɓe goo ɓe anndaa daasugol conci ko tanaa. Ɓe nanaali fes, ɓe waajaaka ɗum, ɓe yeetaaka ɗum, ɓe humpitaaki. No woodi. Tentini lawmu ka tawata hari humpondiral ngal weeɓaa. Ɓen ɗon, ɓe janngaali, ɓe nanaali no waajee, en wi'ay, hii, woɓɓe goo ko non woni waɗirde. Jooni ɓe nanngitiri mo ɓe nanngitiraaki ɗum ko huunde wonde goo. Woɓɓe goo no anndi, kono ɓe wowtiino daasugol conci ɗin. Ɓe wowti, ɓe daasay tun. Kono hiɓe anndi naa ɗum haani. Kono faale fooli ɓe. Ɗum ɗoo no haani julɗo on, si o anndii ɗum ɗoo Nelaaɗo no yamiri. O anndii Alla no yiɗi ɗum ɗoo, yo o waɗu, yo wakkilo waɗa, yo o eto foola wonkii makko kin. O foola faale on. Ko ɗum aljanna on. Ko huuɓiti mo kon, ko rewata e muɗum, si hewtoyaaki aljanna kon, fayda ko ko mettata wonkii ɗin. Kadi aljanna on kañum ko huuɓi mo kon, ko hoggo ko kowle yawteteeɗe ɗen fii hewtagol ka nder aljanna, fayda ko mettata wonkii kun wonta. Yiite ngen non, kowle ko yiite ngen, ko huuɓi yiite ngen kon, ko rewetee kon haa nge naatoyee, ko ko welata wonkii tun, ko ko lewñi tun, ko weli e foti tun. Ko ɗum waɗi si naa on tigi, si naa Alla faaɓi on tigi, o ɓeydi wakkilaade kanko kadi, o tewtoto weli e foti e welaade wonkii haa o naata ka nder yiite. Yo Alla dandu en ɗum, wa billaahi tawfiiq. Eey, ko safriri ɗum lanndaade. Naam. Men woɓɓe ene wo si tawi on tigi feeri ko safriri ɗo, na wootere wattande ko ɗiɗi. Naam. Si tawi no selli, wo safriri ɗo. Wo si feeri mo na wootere wattande ko ɗiɗi, si tawi no selli. Ɓee ɗoo ɓe maaki jooni wano shafi witri, yaani witri on, si fuutorii on tigi, si mo yoɓoyde, wonaa wootere o waɗata. Ko ɗiɗi, ɗiɗi o waɗata. Ɗin on mi yi'aali ɗum ka winndi. Ko yeddondira ene witri no yoɓee, ka yoɓataake. Ka anndi witri, waqtu mun on ko bonde ka geeƴe juula, ɗon e fajiri ndin feeru, hakkunde ɗon. Hakkunde ɗon kan no fottana. Woɓɓe no inni no yaha haa subaka on juulee. Bi maanaa fii fajiri ndin feeri, an a juulaali subaka, hiɗa waawi waɗde witiri. Ari e sahaabaaɓe nayo, yi'aama hiɓe waɗa witiri, ɓaawo fajiri ndin feerugol hakkunde ɗon e subaka on juuleede. Kono yalli ɓe yoɓu, kaa ɓe tottu. Ɓuri sellude kon ko yoɓugol non. Jooni, si woni non subaka on juulaama, on tigi o maƴƴo, o finoygol, tawi gay juulaama, subaka juulaama, o waɗaano witiri. Witiri non, ko sunna ɓurɗo teddude e sunnaaji ɗin. Bal, wano Hanafiyankooɓe wi kamɓe ko ko waɗɗi. Wonaa ko fijirte accugol. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, "Awtiru ahlal Qur'aani, fa inna Allaaha witrun yuhibbul witra." O wi non yimɓe Alqur'aana, julɓe, juulee witiri. Juulee witiri. Alla ko fuujuɗo, mo yiɗi ko fuuji ko. Nokku goo wi, "Inna Allaaha qad amaddakum bi salaatin." Wa hiya al-witr. Wa ja'ala bayna salati al-isha ila tulu'i al-fajri. O wi Alla ɓeydani on, nokku o wi zaadakum, nokku o wi amaddakum, riwayaaji ɗiɗi. Ɗi fof hiɗi selli. Alla ɓeydani on julde e hoore ɗee julɗeele jowi. Ɗulle ko witiri on, o waɗi waqtu mun on ka geeƴe juula ɗon e fajiri ndin feeru. Maanaa daliilji ɗin no holli wonde witiri fayda ko ɓatti wonde kaka farilla. Wonaa farilla. Ko ɗum waɗi welsinagol tawa juulataa witiri, hakkitande mo fayda alaa. Ɗum sahaabaaɓe no konteno ɓen, ɗum ko maande e maandeeji naafiqiyaagal. Ko ɓuri sellude kon, si tawii wonii fuutorii on tigi, ɓay ko neɗɗo wakkili o wonde o weetoray. Si fuutorii on tigi, ko yo yoɓu, kono ko yoɓata kon ko witiri, ko darnde wootere. Ko darnde wootere, Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam o maaki, "Man naama an witrin aw nasiyahu falyusalli." Hadiis on mo selli. Wi'i mo ɗaanike waɗaali witiri, maa yejjiti waɗaali witiri, yo waɗa witiri, yo yoɓu. Haray ko ɗum ɓuri sellude, wa billahi tawfiq. Tawa en anndi no witiri, witiri no waɗee darnde wootere, no waɗee darɗe tati jokkindiraaɗe, no waɗee darɗe jowi. On tigi juula nayi, o jooɗoo o tayyoo, hara o salminaali, o immoo o adda darnde goo, jowaɓere nden, o tayyoo o salmina. No waɗee jeɗɗi, Nelaaɗo wonde juulayno darɗe jeego, o jokkindira ɗe, o jooɗoo o tayyoo ka jeegaɓere, hara o salminaali, o immoo o adda jeɗɗaɓere nden, o tayyoo o salmina. No waɗee jeenay, Nelaaɗo juulano wonde darɗe jeetati jokkondirɗe, on tumaati o tayyoo, hara o salminaali, o immoo o adda jeenayaɓere nden, o tayyoo o salmina. Ɗum ɗoo fof ko nooneeji e witiri, ko on tigi feere ɗon woo, wa billahi tawfiq. Naam. Haray ko fii mooɓindirgol futuro e geeƴe. Jooni on, si tawii ɓe salmini futuro on, o tawtii ɓe ka geeƴe. Si tawii ni kanko futuro makko on timmi, ko honno o gertata? Ko yo salmin kaa ko yo habbo imaamu on, ɓe salmini ɓe? Ɓee ɗoo ɓe lanndii wo, mo ari tawi hiɓe hawtude hakkunde futuro e geeƴe, ko yimɓe waɗi fewndo ɗoo kon mode. E nokkeeli buy juulirɗe, shartiiji woodi woodaa, haray ɓe mooɓa tun, ɓe alaa lancude. Mooɓugol tun, ɓe jillindira tun futuro e geeƴe, futuro e geeƴe, ka futuro salminaa ɓe wattude geeƴe. Si shartiiji ɗin ɗon timmaali, aran tun ayni hoore mun nan. Sabuna Allah subhanahu wa ta'ala nafijoowo. Sa yi o happi julde be o waɗani ɗum waktu ka fuɗɗoto haa ka hattata. O inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ɗum holli wonde na, mo na yonti juulu fewndo faalaa. Jooni non si tawi shartiiji no timmi, a ari a tawi ɓe juulino futuro, ɓe salmini, ɓe nangani geeƴe ɗe, a ari a tawti ɓe ɗon. Sabu Imam Malik e Abu Hanifa no wi sellataa ka tawtaa ɓe ɗon, annda anni ko futuro, kamɓe ɓe anni ko geeƴe. Kono no sella. Sa tawti ɓe ɗon, on yaadi haa on heɓi tati. An futuro ma on timmi tati. Kamɓe non hiɓe mari darnde luttunde geeƴe ɗe. Honno watta ko ya jooɗo habboɗaa ɓe, kaa ko ya tawi o salmina? Ko ɓuri sellude kon, ko ya jooɗo habboɗaa ɓe ɗon. Ta atto almaami on salmini. Jooɗoɗaa habboɗaa ɓe ɗon haa ɓe adda nayaɓere maɓɓe nden. Ɓe tawta ka jooɗoɗaa ɗon, tawi yo ɗon salmino. An kadi immoɗaa juulaa geeƴe. Mi yi'i fatwa Cheikh Muhammad ibn Salih ibn Uthaymin, rahmatullahi alayhi, ka o wi'i wonde no sella ka tayyoɗaa ɗon salmina, si a salmini ado ɓe gaynude darnde maɓɓe nden, immoɗaa tawtaa ɓe habbira, tawtaa ɓe ɗon fuɗɗora nden non geeƴe maa ɗen, si ɓe salmini immoɗaa adda tati luttuɗi ɗen salmina. Andi ko karamoko, hay karamoko amen. Kono mi yaali e gannduɓe ɓen tawtuɓe mo e ɗum ɗon, no ŋalɗini haa feƴƴiti, yo o wonu almaami maa julɗe ɗen ɗiɗi non, no ŋalɗini seeɗa. Kono ko karamokoojo non, karamokoojo mofte ɗen. Kono min, ka suɓagol, mi suɓii ko konngol aranol ngol, yo on tigi tawi o jooɗoo habbo ɓe ɗon, hay taw tawiyoto. Habbo ɓe haa ɓe arta ɓe tawta mo ɗon, ɓe tawi yo ɓe salmina, on tuma ton en mo juula geeƴe ɗen, wa billahi tawfiq. Ko jam ɗum, si tawi on tijamaama geeƴe ɗen, wona ɓe anndi ko ɓe salmini. No sellanamo kanko tun, ko renndina kanko tun, ka ko naɓɓe façon. E ɓee ɗoo watti ɗon fayin lanndal wonde on tigi taw ɓe juuli futuro, ɓe juuli ɗi geeƴe ɗen, o anndi kanko futuro makko on ɓe gayni. Kanko ko o gooto. Jooni no sella ka o watta ɗon kanko kadi geeƴe ɗen, o renndini kanko ko o gooto. Ka renndingol ko bee hara ko jamaa. No sella ka o watta ɗon kanko kadi o renndina. Ko waɗi, si tawii sharti ɗin no timmi de, sharti ɗin no timmi, ko ɗum ɗoo ɓuri sellude. Ka mazhabi Imam Maliki ɓe waɗno yeddondiral moolanaangal konguɗi wa tati no ɗon. Woɓɓe no wi'i o gooto no renndinta. Ɓe wi'i o no sella ka renndine. Ɓe wi'i si tawii mo tanƴini heɓu o juulidi e jamaa goo, Wano oo ɗoo o juldi e jamaa goo, julde aranere nden, kanko tun mo waawi renndinoyde. Kono ko selli ko naam, kan kadi o renndinay. E ruksa on, ɓay ko, yani, ko wi'ira yo renndine ko sabu nganto. Yahugol ka suudu, artoya ka juulirde, tawa immaara ko ndiyan, ndiyan no saaƴude. Tampere ko gooto tampata, ko jamaa tampata, ko fof haray mo ɓe tampere mun nden ko feere. En haray no dagii ka o renndina kanko kadi, wa billahi tawfiq. Woɓɓe rentini ñande naafugol ɓaawo renndinaama. Rentini. Alaa ko sali. Ɓe maaki ɗoo kadi, woɓɓe waajike ɗoo, ɓe wi'i si renndinaama, hara na yo on tigi naafu ɗon hannde kadi. Ko alaa ka sharia. Mi anndaa ko sharia on ko ɓe wi'i alaa e mum. Ko sharia Islam non, alaa ko haɗata. Ɓe sinaara ɓe addan en dalil, wonde si renndinaama naafataake. Ko woni, wonaa yo on tigi wontu ɗon haa geeƴe ɗen tawa mo ɗon. So o wontii ɗon e hoore faale makko tembete, haa geeƴe ɗen tawii mo ɗon, haray waɗɗike mo yo juulu, yo fillito geeƴe ɗen. Kono beru waggol baaqiyatu saalihaat, naafa, ɗum ɗo na ella, no dagii ka on tigi waɗa ɗum. Min mi yaali ka haɗa e nokku, mo wii wattaake, ɓay lasili ko yo waɗe, yo addu dalil wonde wattaake. Wa billahi tawfiq. Ɓe mawɓe ɗon anndi. Naam. Geeƴe ɗaa ɗen, hara on tigi arii tawi darnde, ɓe heɓii darnde, ɓe heddike tati. Ɓee ɗoo yette sooɓe ɓe yiltiti en kadi ɓaawo, ka arɗo tawi ɓe juuli futuro ɓe gaynii ɓe renndinde. O ara o tawa ɓe ka geeƴe, kono o tawa kadi ka geeƴe ɓe heɓii darnde. O tawta ɓe ka darnde maɓɓe ɗimmere, ɓe yaada. On anndi ɓe gayniday ɗon. Kanko ko futuro o juulta ko tati. Kamɓe kadi ko tati luttani ɓe. Ɓe juulidi, ɓe salmini, hara ko honno watta? O anndi ɗon, waɗi luutor woo pour ka o duwanno jooɗaade ɗon. Parce que o jooɗike ka aranere makko, o immoyike ka ɗimmere makko. Ɓay mo jokki ɓe. Jooni kamɓe ka ɗimmere maɓɓe, ɓe jooɗoto ɗon ko aranere makko. O jooɗi ka o jooɗotonoo ko. Ɗum no na ella. Ɗen anndi si a tawti almaami tun, ko ɓe jokka almaami. E position mo tawɗaa mo woo, ko ɓe tawtaa mo ɗon, ɗum haray ella alaa e muɗum, haray ɓe gaynide, ɓe salmina, haray no selli. Lamɓal ɗo lanndal. Fii ka zakka ɗo. Aɗa jooɗi maa ndi, ndi hewta nisaab on, kono ɗaɗaɗi e marchandise maa ɗum sooda, wano camion ni, kono hara ɗi hewti nisaab on. Jooni non hitaande nden hewtoya, hara o marchandise non no wooda, maa ɗum camion no ɗon, est-ce que ko honno calculirta? Camion ko soodirɗaa ko fii on? Fii o gollu, o naada mbuuɗi. Ɓee ɗoo lanndii fii zakka on, ko ɗum ɗoo fotanoo e lanndeede, ko ɓurte lanndeede ka khutba ɗoo, ɓay ko ɗum no waɗa khutba on. Jooni e jogii jawdi, ndi timmii nisaabu ko ittante nisaabu. Yeetike en ɗoo nisaabu on, ko mbuuɗi, tawa ɗi waawi soodude gramme 85 kaŋŋe, 85 grammes. Kamɓe no ɓe calculiri ɗoo non, ɓe woppiti seeɗa, fewndo ɗoo ni. On 85 grammes, hara ko kaŋŋe hakkundeejo on, ko 39 270 000. Kamɓe ko 38 millions e 300 e goɗɗum mille, kono yani ɓattondiri, kono ko ɗa ɓuri wonde juste. Jooni non a heɓii ɗin mbuuɗi, hewti ka itta zakka, kono ƴetta e majji non sooda marchandise. Maa ƴetta ɗi sooda wano otowal gollayngal, sooda taxi. Ɗi ɗuytike. Jooni ko honno watta? Si tawii woni hitaande a heɓii ɗi, ɗi woni haa hitaande nden timmi. Ko a ittaali zakka non, kono a ƴettii ɗi, a soodii ɗi goɗɗum. On haray ɓeydana ɗi zakka. Si yahii haa hitaande lutti, ɗoo e nde timmu masa lutti lewru. Innen jooni ko mois d'août ittata, ko ɗon timminta hitaande. Ari haa e juillet, fuɗɗoode juillet, a ƴettii e majji ɗon, a soodii oto, waɗa taxi. Tawi luttuɗi ɗin timmataa hannde kadi 38 millions, maa 39 millions. Ɗo haray, si tawii ngal naadi hakkunde ɗon e mois d'août on ka woɗa e ittude ɗon, si ngal naadi mbuuɗi tawi ɗin ɗon wattidaama e ɗii to, yonay ko ittane zakka, haray waɗɗike ma yo ittu zakka. Si tawii ngal naadaali hay fuy, haray waɗɗaaki ma. Ɓay wonaa dogugol zakka soodirɗaa. Si tawii non ko plan ko yette soɓe watta kon, anndi woɓɓe waɗay zigzag. Ɓe jogii jooni mbuuɗi, si ari haa hewti kadi tette zakka, ɓe ƴetta ɗi ɓe soodoya wano leydi. Maa ɓe naade ɗo e goɗɗum, maa ɓe soodani wa na'i ɗi. Si wono yaade ɓoyi, ɓe yeeytiri ne kadi, ɓe wattita ɗi mbuuɗi. Arta kadi, ɓe jooni ɓay on tigi lumbi, yani, barrage o. Si ko ɗum, fuqahaa ɓen hara no waɗi mo ittugo zakka. Kono si naa ɗum, si a itti e jawdi ka wonnoo ɗo, a watti jawdi goo, haray zakka waɗɗaaki ma. Si tawii non ko marchandise yeeyiteteeɗo, ɗo wattondiri no wattondiri ko no selli. Si tawii a ƴettii ɗi, hay si ko ɗi fow a soodii ɗi marchandise mo yeeyitata, a calcule, ka hewti, ka itteteeɗo wo, ka mois d'août o yoni wo, a ndaara marchandise on ko yeeyitirtaa mo kon, valida ɗum ɗon, si tawii no timmi nisaabu on, ittanaa zakka. Wa billahi tawfiq. Anngal an ɗum manga. Fii ko wiyetee o assurance. No woodi maaje société ji ɓen a déposé buuɗi. Woni wano 10 ans ma 20 ans hettaade. Fii ɓen assurance vie, annda ko musiba ɗum. Annda ko ɗum Islam o ɓe fii. Ɓe lanndino fii o assurance, on assurance de vie. Eyo, assurance no jogii nooneeji buy, assurance fii otooje ɗen, assurance fii suudu maa ndun, assurance fii cellal, assurance fii ɗum ɗo, assurance fii ɗum ɗo. Ɓen anndi taw assurance ko yeeyugol koddoriyee Alla. Ɗum woni assurance, yeeyugol koddoriyee Alla. Parce que si a waɗde assurance otowal, yani jooni ko fii si ngal waɗi accident. A anndaa e nder hitaande nden ɗon nga waɗa accident, ka nga watta accident. Ɗum naa koddoriyee Alla woni. Ko ɗum waɗi assurance, ɗii ɗoo assurance ɗi dagaaki few. Jooni ko tawata laamu ngun no imposi bee waɗee, si a waɗaali, ɓe nanngete, ɓe ittine, ɗum no waɗira ɓay feere alaa. Kono ko tawata ko si hiɗa faala waɗa, assurance de vie, ko si a faala waɗa. Assurance fii suudu maa ndun, tigi sumii ma ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko si a faala waɗa. Kono assurance oto on e moto on woni jindude ka taraw ko ɗum ɗon, hiɓe obligé ko ɓe waɗi. Ɗum ɗon ko ya waɗi. Kono o assurance to dagaaki ka waɗa few, ko waɗi ko qimar, yani ko loterie. An e société on, ko imma ghanimu aw gharimu. Ko goɗɗo tono, goɗɗo heɓatana. No waawi jooni itta ɗo asira oto ma on ɗo hitaande fof, hara hay fus waɗaali. Ɓe, an ɓe tonike, an tan on yani hoore ma, a itti mbuuɗi hoore mayre fus. No waawi itta ɗo jooni 500 000 asira otowal ngal, ngal waɗo e accident ɗo e nder hitaande on, tawa ko wano 3 millions ngal wattirte. Société on wattira ngal 3 millions. An a heɓi tono, kamɓe ɓe heɓitana. Ko ɗum wiyetee loterie. Tawata goɗɗo tonoto, goɗɗo heɓatana. Dagaaki haray fes. Ko tawata ko forcé, ko feere alaa. Waɗi heɓay feere alaa. Haray noon, fana o, oɗa tun o neeɓino ɗo nde on, haray en juulay fana o. Naam. Na? Maquillage. Sonnaajo an on ekkiti o maquillugol. Maquillugol rewɓe. Awi en ɗum sonnaajo no ekkiti. Maanaam ko si ay wonde ɓe fembay ɓe wiitay. Kadi na waɗi place mum ka ko ɗum haɓɓitoje tawi ko waɗa salon de maquillage. Ɓee ɗoo ɓe wi'i ko sonnaajo no faalaa, o janngi fii makiyugol rewɓe, moƴƴina ɓe, labina ɓe haa ɓe waawa boobo jinnaaru. Mo jooni non, o lintii ton e nder ko ɓe moƴƴinirta sonnaaɓe ɓen kon labingol ɓe, wonde ɗii tiimeelooji ɗoo ɓe fembay ɗi, maa ɓe ɗuyta ɗi, ɓe deesina non no ɓe faaliraa non, ɓe sewna, ɓe waɗa no ɓe faaliraa. Yalli haray hino dagii wallitagol ɓe e ɗum, wano moƴƴingol place jonna ɓe. Inna won ɗoo waɗa salle de coiffure, ma salle de maquillage, ma salle mi anndaa ko honno ɓe wiyata. Si tawii makiyugol sonnaaɓe, si tawii ko makiyugol sonnaajo, mo tawata ko yo yaltin ɗum, o yaha o holloya yimɓe ɓen, awa hino la ndaare lan, o yimɓe ɗo lafa, ɗum ɗon no harmi few. Si tawii ko sonnaaɓe buumiiɓe, ko fii moodi maɓɓe pet, ko ɗum ɓe woni e makiyanade, hollugol moodi maɓɓe, ko moodi maɓɓe tun yiyata, goɗɗo goo yiyataa. Si tawii fembugol tiimeelooji alaa ton, tokkugol mbaymbayki alaa ton, tuppugol gal alaa ton, waɗay no dagi. Kono yalli, a, ɗoo ko ɓuri moƴƴude kon sonnaajo to naatiri non few. Mi naati memal ko mi naataali ɓuri. Ɓay fayda ɓurooɓe arde to moƴƴinooɓe fof ko weeɓitotooɓe ko ɓe ko pibliyooɓe hoore mum ka. Non haray Ɓay ko yetti soɓe ko ɗuuɗude e muɗum, wota sonnaajo naatir ɗum few. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.